Салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ТӀоцебе Россиялда пожарный охрана гӀуцӀизе байбихьана 1759-абилеб соналъул 3-абилеб апрелалда. ЦӀаял ссинаризе байбихьилъуразда гьоркьове уна Пётр Первый. Гьес бетӀерлъи гьабулеб заманалъ букӀана гӀуцӀун тӀоцебесеб пожарный команда ва росана пожарный насосал. Александр Первыясул заманалъ 1802-абилеб соналъ Россиялъул империялда гӀуцӀана жанисел хӀалтӀабазул гӀуцӀаби ва киналго чӀахӀиял шагьаразда полициялъул управлениязда чӀезаруна пожарный командаби. 1803-абилеб соналъ Санкт-Петербургалда тӀоцебес хӀалтӀизе байбихьана пожарный командаялъ. Александр Второяс 1837-абилеб соналъ хъвана тӀоцебесеб пожарный устав. 19-абилеб гӀасруялъул байбихьуда правительствоялъ байбихьула пожарная охрана Москвалдаги, Санкт-Петербургалда гуребги цогидалги шагьаразда рукӀинабизе. Хъвараб указалда рекъон толеб букӀинчӀо рукъзал разе 25 метра гьоркьоб гьечӀого. КӀитӀалаял минабиги рукӀана бегьуларезда гьоркьоре унел. Гъоркьинаб этажги букӀине кколеб букӀун буго ганчӀил. Гьединго гӀуцӀулел рукӀана пожарный дружинаби ва гьезда церелъун рукӀунаан гӀемерал масъалаби, гьезда гьоркьоре унаан гьадинал: цӀа ккараб бакӀалда ругезе кумекаби, гьелъул рахъалъ лъай-кьеялъул тӀахьал къватӀире риччай, пожарный охранаялъе кумекаби цӀа ккараб бакӀалда, шагьаразда ва росабалъе лъим бачин, выставкаби ва лекциял гьарин. 1923-абилеб соналъ Москвалда тӀоцебе тӀобитӀана данделъи. Гьеб данделъиялда гӀахьаллъи гьабуна пожарный часталъул нухмалъулел Украиналдаса, Грузиялдаса, Белоруссиялдаса, Азербайджаналдаса ва Казахстаналдаса. ЛъагӀалидаса хадуб рана тӀоцересеб пожарный хӀалтӀи малъулел техникумал ва институтал. ЦӀиял хӀалтӀухъабазул цӀикӀкӀараб махщел букӀана гьеб цӀа ссинабиялъе. КъвакӀана къанун заводал ва фабрикабазе. Гьениб цӀа кканани, кинабниги гӀайиб бачӀунеб букӀана гьезул нухмалъулезде. Гьединлъидал лъебералил соназ рукӀалиде бачӀана пожарный техникаги къваригӀунеб тӀагӀел-гӀучӀги къватӀибе биччай. Нилъер районалдаги пожарный часть гӀуцӀана араб гӀасруялъул 80-абилел соназ. Гьеб рагьараб къоялдаса жакъа къоялде щвезегӀан гьелъие бажарун нухмалъи гьабуна нилъер районалдаса чанго чияс. Жакъа гьеб гӀуцӀиялъе бажарун нухмалъи гьабулев вугев гӀолохъанав нухмалъулев МухӀаммадов Шарапудиница бицана кинал захӀмалъаби дандчӀвалел ругел жидерго хӀалтӀудаял. РикӀкӀада ругел росабалъе, ай ГьоцӀалъе ва Харахьире щвезегӀан цӀа ссунабизе ине кватӀулел рукӀиналъул. Гьединго рохьазда кколел цӀаял ссунаризе бугеб захӀмалъабазул. ГьечӀеб къваригӀараб техникаялъул. Цоги диргун букӀараб гара-чӀвариялда Шарапудиница бицана гьеб цӀа ккечӀого букӀиналъе гьаризе кколел тадбиразул. Районалда захӀматго бугойищ хӀавузазда, хӀоразда сверухъ? Пожарный машина аскӀове унеб къанагӀатги хӀор-хӀавуз бугеб росу гьечӀо районалда. Шарапудин, нилъер районалда кигӀан бокьани бокьичӀониги кколеб буго цо-цо рукъзал рухӀарал хӀужаби. Гьел ккечӀого рукӀиналъе щиб бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀи нужеца гьабулеб бугеб лъазе бокьила. Ассаламу гӀалайкум, районцоял. Лъераб, да, ноября, 12 ноября, то есть гьаб 10 моцӀи жанилан бикӀинха, нилъер районалда ккана кинабниги анкьго цӀа. Лъул тӀоцебесеб цӀа ккун нилъер Гъунохъ школалда, гьеб своевременно лъазе лъан, своевременно выехать гьун, гӀемер кӀудияб ущерб ккечӀо, гьеб сунияз кӀумана, хадуб жеги бухӀана, анкьго жилой домги бухӀана нилъер районалда. Основной гьеб цӀа ккеялъул букӀинаха человеческий фактор. Основной жодорго цо халатностал аз бегьилха гьеб, проводка бачун по горючим конструкциям, дин цо элементарный правила пожарной безопасности соблюдать ккечӀогун, гьедин ккола хел гӀемерис пожарал. Гьеб ккечӀун букӀине, гьаниб гъоб гьер хӀалтӀухъаца по подворный обход жилой секторалда гъолъул ин операция «Жилищ» бугех, нилъер гьаб районалда цебе букӀана отдел надзорной деятельности. Гъос совместно с участковыми ва жиб-жиб гъоб учетал ругел гъоб, да, склонные к, там, спиртным напиткам, короче, неблагополучные семьи, гъодинал чагӀи учетал ругел чагӀазул рукъеги ун, гъос проверять гьариланха гъоб жилой домал. А абсай нилъер районалда гьеб отделги гьечӀо, гьеб буго межрайонный, то есть гъоб уже Гъуниб буго, нилъер гьаниб отдел надзорной деятельности гьеб къан буго пока. 53, 60 гӀанас росулъ жиб-жиб рукъе, жиб-жиб рукъеги ун, проводка, проверять гьун, гьеб жо нижеда физически гьеб жо бажаруларо. Элъ гьединан хутӀун мухъ гьеб хӀалтӀи, гьеб жида барухъ, гьеб жодор-жодор безопасность. ГӀадамаца жодорго халонхъ от котла до счётчика, проводка до цо по негорючим конструкциям бачин ккелаха. Так жодор нилъецаго нилъего цӀодорлъи гьаз кколел буха, гьелъул основная причина пожараги. Лъалеб жого, Харахьи ва ГьоцӀалъ участковазул росаби рикӀкӀада рукӀин нужер аниса пожарный кал щвезегӀан, гьениб мина-карталъе кӀудияб зарал ккезе рес буго. Бегьуларищ гьениги пожарникал рукӀуни хӀал гьабизе? БитӀараб, гьеб заман проблемный вопросги буго гьеб гьаниб, гьеб гӀемер сонаца бицунебги гьеб цого вопрос. Сахлъиб дица яги гьаниб нилъер гьаниб нижеца вопрос решать гьабун бажаруларо. Гьеб жиб-жиб по регламенту в течение 20 минут щвез ккола ниж до любого пожара. Нилъ гьаниб цохӀо гьаб Хунзахъ платоялда гьаниб тӀаса щвани гурнани, гьединан 20 минутал жани щвелищха щоларо, Харахьиги щоларо, ГьоцӀалъ участокалдаги щоларо ниж. Цеб отрицатки гьоларо, ниж гьаниб щвезегӀан гӀезегӀан заралги ккезе рес буго. Нилъер руководство районаги цӀияб буха гьанчи буге, цере ругезги гьедин нилъеда хӀалтӀи гьолев вукӀана, гьезул рагӀал бахъинчӀо гьеб. Щихьаланчи Аллагьас хъван батани, гьав цӀиятара главасул кумекалдалъун или на руководство МЧС-ги ва Дагестан выходить ккеван, или на руководство Республики Дагестан выходить ккеван, гьеб проблемный вопросги обозначить гьун, нилъер гьелъие проблемный жо гьединис гьалан дацан ккараб пожарги буго, гьеб сентябрь ккана нилъер ЦӀелмесалда гьаб мина бухӀанани. Вот, гьединаб мисалги рачун, гьединаб проблемаги обозначить гьун, гьединан бегьилан гьеб, нилъер руководство районалъ гьеб жо поднять гьун на уровне правительства ха, то, что это нилъер районалда гурин руги проблема ругел, ну, нилъер районалда руководство барукӀина, гьасаг дида гьеб вопрос решать гьун бажаруларо, гьени отрицать кколаро, гьени щуларо по регламенту. Щиб гьабизе кколеб цӀа кканани? ТӀоцебесеб иргалда ахӀизе ккола 101 абураб номералде. Лъазабизе ккола сунда рекӀун бугеб цӀаяли ва нух бицине ккола, гьединго фамилияги. ЦӀакъго цӀикӀкӀун, цӀа ккараб бакӀалда рагьизе бегьуларо нуцӀби ва гордал. МегӀер кӀалалда чӀвазе ккола биччараб чӀорто ва рилълъанхъине ккола гӀодоре къулун, кӀуй цӀикӀкӀун эхедегӀан букӀунелъул. Кин бугеб росалъ цӀа свинабизе, лъеда, хӀалузасда, хӀорозда сверухъ, нужер машина бачӀунеб хӀал бугищ гьезда аскӀой? Гьебги гӀезегӀан проблемный вопрос буго, гьеб санайл обсуждатги гьола, гьале нилъер гьокьиса под конец года букӀана решение суда, чтобы каждого главу сельского поселения обязать, чтобы они обеспечили каждый населённый пункт пожарным водоёмом. Динан цо озул жодорила, озул приставаз бихьиз гоман, если они её не исполнят, 50 тысяч рублей штрафги бихьиз гоман ози. Цо-цо рачӀун гьон жал гьора жал грух, единственное, они ЦӀада, гьеб озул гьаб школалда нахъа гьаб кӀванилан ха цо пожарный водоём гьази. ХутӀараз гъодинго бух, гъоб жодор гъалъ гьаругил, гӀоругила. Всё равно гъодинан цо до конца вопрос решать гьабун бахъинчӀо нилъер. Гьел жиб-жиб росулъ пожарный водоём ва ракьулъ бухъара, тӀад пожарный гъоб жоги чӀвара. Динго ГьоцӀалъги гъоб цӀиялъ гьел линия бачун буго гъа, гьениги пожарный гидрантал рачун буго, гьени нижец гъозул замглавигун, ТӀалхӀатгун нижецин халги гьон гьезул жиги подключить гьон гьечӀо ГьоцӀалъги. Зан кӀудияв росуги вуго, цӀакъ цо удовлетворительный состояние бугилан цо гъоркьа ГьоцӀалъ. Лъим бачун якӀалда цо пожарный водоём, лъел, гьекъолел лъел водоём буги гьебилан, гьединан бихьизан хезеб, гӀадан кӀудияв росулъ гьениги гьечӀоха цо букӀин кколи цо по стандарту гьора хӀор гьечӀоха гьезулги. Шарабудин, кинаб ахӀвал-хӀал бугеб районалда бугеб противопожарный системалда сверухъ? Противопожарный системалда состояние асла дида лъаларха, асла хӀелъул на удовлетворительно абиз бегьилаха, нилъер киналго организации, учреждения образования, киналго алда сахӀ нилъер буго щуго объект с ночным пребыванием, Харахи участковая больница, ГьоцӀалъ участковая, центральная районная больница, кӀиго школаги с ночным пребыванием нилъер гьани гӀарани бугеб. Асла хӀезул онани цониги гьеб случай пожара, цониги гьеб тревожная кнопка гьечӀо нилъер гьани пожарный частал бачара. В случае пожара, чтобы они могли на кнопку нажать и чтобы сигнал сюда поступал. Нилъер гъоб гьезул гъоб персоналгунги нижеца из жиб-жиб до 9 вечера гъоз нижехъ информация кьола, сколько с ночным пребыванием ва чан унтар чиги вугищ, чан лъимал ругел. Лебу на тот случай, ва нагагьлъун пожар кканани, жеда лъаз ккола вас къватӀи чан лъимер эвакуировать гьаз ккол, чан больноял, чан носилочный ругели. Гьединан гьезулго нижер букӀуна, дан хӀалтӀи гьавул нижеца гьез нижер сведениялги кьола. А так гьеб вопрос гьединго гьеб отдел надзорной деятельности нилъер районалда къан дида кколев гьеб цеял данде цо да расслабиться гьун бугин гьеб хӀалтӀилан. Це гьани инспектор вугехал, гъос прорядки жоги гьун, просто межрайонный бугехал, гьеб всё равно цо кинабго охват гьечӀо гьел объектазулги, организациязулги. Гьелъ цо проблема буго гьеб вопросалъул нилъер районалда. Нужер хӀалтӀухъаби унищ районалда ругел гӀуцӀазул хал-шал гьабизе гьениб ккечӀого вукӀиналъе, щибгани хӀалтӀи гьабулебищ гьелъаз? Нижер хӀалтӀухъай, нижеца гьаб районалда гьаниб тӀалъиялда пожарно-тактический занятие, учениялъ ун гьединан гьун гурунани, нижер хӀалтӀухъай гьабсагӀат инеги ун, гъозухъе сигнализация требовать гьун, гъозухъе гъозул багьазе нижер гъозул просто изну букӀунар гъодинан организация директора школазул яги садиказул. Гъолъие гьелеб дица кӀолеб отдел надзорной деятельности гъоб плану буги объект гъоз проверять гьола, гъозе предписание кьола. Нижер хӀалтӀухъай чисто могут профилактикой заниматься. Так, диргицин гьабсагӀат, дун начальник пожарной части, дир гьечӀо гьабсагӀат, короче, возможность, чтобы на объект пойти, гъозе предписание кьезе, гъозул просто гъозе цо бела, как бы, рекомендация хӀисабал гьединан гурунани, так проверять или привлекать, если гьеб жо гьечӀо нижер изну гьединан базе. Нужер чан хӀалтӀухъан вугев ва кинал захӀмалъаби нужеда дандчӀвалел хӀалтӀулъ? Нижер пожарный часталда вуго 25 чи вуго кинани дунги малъун. ЗахӀмалъи дида азе лаб единственный, лаб нилъер гьаб районалда цӀакъ захӀмат жо буго, гӀадамазда гьаб 01, 101, гьеб номер 112 цӀакъ ккарехъал кьурилан. Гьаб жо гӀадамазда доводить гьазе. Жо по-любому 101-алде, 112 кьураниги, батӀи районалде кканиги, всё равно гьеб жо ккечӀун хутӀулар кианиги, гьеб экстренный вызовалда 112, нилъеда гъва трассалда чӀван йихьул гъоб, это должен знать каждый, 112. Дин нилъер администрациял буго, ЕДДС он служба, гъузухъе ккола гъоб, 101 кьура нижехъе ккола. ГӀадамаз всё равно дида лъаларго цӀакъ редкий жоха, пожар ккарехъал гьаб 101-алде, 01-алде звонок бачӀин. Цоцазда лъалел чагӀазсан, цогиясан через кого-то, короче, бачӀун гьаниб звонок. А так напрямую гьеб жо гӀадамазда жеги лъаларго гьеб жо цӀакъ доходить гьолечӀо, потому что при пожаре можно звонить на 101, на 112. Аслияб къайдалъ нилъер районалда сундалъун цӀар кколел ругел? Аслияб нилъер гьаб, нилъер гьаниб гьабсагӀат газ гьечӀоха, цӀакъ дагь къадарал гурони росалъ. ГьабсагӀат нилъер основной цӀакъ кколел жоха, электропроводкаги, дымохода печиги, вот то, что не по горючим конструкциям проводка бачарахъ, гьелъул хӀасилалда кколаха пожарал. Я печазул гьал дымоходал, то, что отступкаги, разделкаги гьечӀо, гъоб бачарахъ, гьелдаги лъунги гьелеб гъунухъ бухӀараб школалъул гьелеб дымоходалдасан ккараб бугӀан гьеб цӀа. ЦӀадуца гуребги, кӀуялъги гьабула кӀудияб зарал гӀадамасул сахлъиялъе. Гьеб кӀуйдулъ букӀуна синильная кислота, фосген ва гьел гурел цогидалги. Угарный газалъ ва углекислый газалъ ккезе рес буго дагьабго бетӀер унтиялдаса байбихьун, тамахлъун ккеялде щвезегӀан кома, параличалде гӀунтӀун. Гьаб нилъеда нахъе машин муха, который находится в боевом расчёте. Лъул вместимость воды цистерны буго 5,5 тонн, вместимость пенобака 360 литров. Гьаниб жанир рекӀине анкьго чи, включая водителя. Гьаниб запас пожарных рукавов, короче, нилъеда гьаниб Дагъистан гьал рукава кӀола гьаниб кьезе 368 метров от этой автомашины. Короче, мы можем от Адас-Косан, можем 368 метров, короче, проложить рукавную линию. АскӀой машин билълъунари бакӀ бугонани, гьениб бачине кӀолечӀо, нижеца гьанисан лъола магистральная рабочая линия, гьанисан рукавайги лъун. Гьаб нилъер экипировка пожарного, каска, гьаниб жаниб буго специальная термобельё жо букӀун гьаниб, чтоб пожарная сиги къачӀачӀунги ва гӀаричӀун вукӀине. Так, гьаб машин буго нилъер резервный ход, гьаниб гӀадамазул жо-жо пожаралда къваригӀун гьаб кӀияб машин ахӀизе. Гьаб машин гьабсагӀат нижер буго резервалда. Нижер гьалъулаб гӀадамалги рукӀунарани дежурить гьолел. Нижер дежурить гьолел ругона цо машинги и пять человек личного состава. Гьаб машина гьабсагӀат боевой къватӀиб бахъине аскан, нижеца рокъоса ахӀизе ккола гьаниги резервный караул, в течение полчаса, часа гъолги ахӀун, гьединан бачун гьаб машина къватӀи. Гьаб буго на ЗИЛ-131, гьалъул лъим буго 2,5 тонны, пенобак 170 литров. Эбго запас пожарных рукавги буго на 368 метров, эбго рукаваги кьезе кӀола гьалдасанги. Гьаризе бокьун буго киназдаго, хасго лъималазда, цӀуне кире кканиги рохьал цӀа ккеялдаса. Бакуге цӀа цӀакъго къваригӀун гуронани. Бакулеб бакӀалъухъ балагье, цоялдаса рекӀун, цогиялда рекӀун цӀа ине рес букӀунелъул. Гьединго хӀисаб гьабе гьури-бакъалъул. Бакуге цӀа гъутӀбузда аскӀоб. ТӀад чӀун хал гьабе, нахъе инелде цӀа свинабун бугищали. ГӀалахъ мегӀер бухӀулебго нужда тӀадаб вищисинабизе? Нижеда бокьараб пожар ккараб мехалъ ниж къватӀир рахъуна, гьеб тӀад буго гъоб, нилъер гъоб лесопожарный центр он буго гъа, межрайонный, нилъер район прикрывать гьола Шамильский лесничествоялъ. Гъозул рукӀин ккола гъа, гъозул буго лесопожарный центр, гъол выехать ккун, асан нилъер гьанир районалда вуго цо лесник вуго ХӀамзатилан, Харахьуги, гьесул кумекалъун гьеб свинияз тана, нилъер гьаниб цониги цӀа свиниги гьечӀо. Нижеда гьеб тӀад букӀаниги букӀинчӀониги, ниж гьаниб выехать ккола, нижеца гьаниб кӀвар хӀалакал свиниги гьола. Гьале ахириси случай бугьан, нилъер могьохъги гӀоркӀиде гьоркьо ккун пожар, гьебал гӀемер киян рикӀкӀад букӀаниги, нижер кӀиго машин цӀура чагӀи ан ниж гьениги, гьениб кӀвар хӀалалъебги свини гьон, гьеб гӀоркӀачӀехун гьеб основной къваригӀа жо бугьан, гьеб гӀоркӀачӀи биччачӀун букӀине. Жеда кӀвар хӀалалъеб гьонаха гьеб хутӀар хадуб нахъис къвалъ, погодаги, погодалъ гӀазуги бан кӀванаха гъолъ, погода ксанаха. Шарабудин, районалъул кинаниги гӀуцӀабада гуровгел цӀа кканани кин къватӀире тӀуризе кколел хъвара игӀланал. Гьел гьечӀезда сверухъ цӀа кканани гьеб цӀуниялъе гьелда сверухъ хӀалтӀи гьабуларезе нужеца кина тамихӀ гьабулеб? ГьабсагӀаталъ гьеб тамихӀ гьазе нилъер буго межрайонный отдел надзорной деятельности, место дислокации селение Гуниб, пожарная часть буго гъа, гъаб буго гъозул место дислокацияги. Гъозул прокуратургун согласовать план букӀуна плановых проверок на год или внеплановые проверки. На основании этого плана инспектор надзорной деятельности нилъер гьанир районалда вачӀуна, если у них по плану есть объект, они приезжают и совместно с руководителем объекта полностью проверяют, короче, сигнализация бугищ, план эвакуации, пути эвакуации, там, рахан бугищ, соответствующая обработка крыши бугищ. Гьединан гьел хӀалтӀухъа, цо хӀалтӀ буха, отдел надзорной деятельности, межрайонный отдел буго. Районалъул гӀуцӀабазухъ гурел гӀадамазул рокъоб цӀа ккечӀо букӀине, нужеца тӀадаб бугищ нужеда гьедин хӀалтӀи гьабизе гъоза сверухъ? Гьединан жилищный обход он, гьединан гьелел инспектораз надзорной деятельности совместно с участковыми рокъойги ун, тӀадаб халазе бегьула гъозо привлекать гьолего нижер хӀалтӀухъе, совместно с участковыми. А так гьеб хӀалтӀи буха, гъобго надзорной деятельносталъул хӀалтӀи буха. Пожарникасул хӀалтӀи буго бищун захӀматал хӀалтӀабазда гьоркьоса цояб. Гьединлъидал гьеб цӀадуца пожарникасеги ккола гӀемерисеб зарал. Амма гьезул хӀинкъи гьечӀеб хӀалтӀудалъун хвасар гьарула чанго чиясул гӀумру. Пожарникал ккола унго-унгоял солдатал, цӀа рагӀизе тӀалаб гьабуларел, амма кидаго гьеб гьабулел. Нилъер районалъул пожарный частьялдаги руго жидерго хӀалтӀи гьабизе кколеб куцги лъалел, гьебги тӀубалел, жавабчилъиги бугел гӀолохъаби. Цоги нилъер пожарникал руго кида ва киб цӀа кканиги хӀадурал гьенире ине. Гьел хӀадурал руго жидерго гӀумруялда барахщинчӀого цӀадулъе кӀанцӀизе. Гьединго кида телефоналъ ахӀаниги, гьелъие жавабги кьезе хӀадурал руго гьел. Короче, как у нас работает номер 101. Я со своего телефона набираю 101 с Билайна. Вот сейчас должен вызов идти на пульт диспетчерский. Пожарно-спасательная служба. Гьединго Хунзахъ районалъул школа-интернаталда Шарабудинил нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀана пожарно-спасательнияб учение. Гьанже нуж балагьизе бегьула нижеца гьениб бахъараб гьитӀинабго репортажалъухъ. Нилъеца гьале проводить гьабуна Хунзахский военно-спортивный лицеялда пожарно-тактические занятия. Они по тактическому замыслу на эвакуационном выходе второго этажа ккун букӀана цӀа, и было сильное задымление. Сразу дежурным персоналом было сообщено в пожарную часть. В течение 2 минут пожарная часть приехала, провели боевое развертывание и с окна второго этажа по трёхколенной выдвижной лестнице эвакуировали детей, которые были заблокированы из-за сильного задымления на втором этаже. После этого также было задемонстрировано школьникам пожарная автоцистерна. Им было показано, как с ними работают, была показана экипировка пожарных, снаряжение. Действия обслуживающий персонал и действия работников пожарной охраны оцениваются на хорошо. Ахиралдаги бокьиланха дуе районцояздехун, дурго пишацояздехун абизе гьаризе бокьараб бугищали? Саламчи районцояда байбихьана нилъер осенне-зимний пожароопасный период, эбго электропроводка гьари буха, цоги нух проверить ккеун, кинабго по горючим конструкциям бачараб проводка, по негорючим конструкциям, по гофрированным шлангамги бачи, асда газификация буго нилъер районалда байбихьулеб Хунзахъ росулъ, гьаниб Гиничукь, гьаниб ГӀаран тӀаде ЦӀадаб уже байбихьизехъин буго. Гьелел газал рачун яхъги халаха гъоб, чтобы они соответствовали требованиям пожарной безопасности ва букӀин кколеб хӀалалъ клапанал, магнитал руги киналго букӀин кколеб хӀалалъ лъеха оборудование, да, цо къарумлъичӀого лъеха гьелел, гьеб буха основной гьари, гьеб цӀа кканиги буха гьари, чтобы звонили на 101 и на 112, вызова пожарной охраны. Гьенир ниж кигӀан рикӀкӀад рукӀаниги, гьенир, иншаллагь, выход ккезе руго, ниж кватӀун щолехъ гьенир, гьелел ГьоцӀалъ участокалда. Ну, гьеб нижер фактор, нижер бараб жо гуроха гьеб, физически нижер успевать гьаварха. Гьединго хьул буго, цӀияв нилъер районалъул заманалъ бетӀерасул ишалъ тӀуралев вугев НурмухӀамад МахсудхӀажиевичас ва республикалдаса кумек гьабилила Харахьи ва ГьоцӀалъ участокалда пожарный часть рагьизе. Гьалеха ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀиги, хӀурматиял районцоял.